Tus Tswv Yexus lossis Yexuaj hais tias, nej tsis txhob txhawj thiab tsis txhob nyuaj siab, nej cia li ntseeg Vajtswv thiab ntseeg kuv. Kuv Txiv lub tsev muaj ntau chav thiab kuv tab tom yuav mus tu chaw rau nej. Yog tsis muaj li ntawd, kuv yeej tsis qhia li no rau nej. Thaum kuv mus tu chaw tau rau nej lawm, kuv yuav rov qab los thiab tos nej mus nrog kuv nyob. Kuv nyob qhov twg, nej yeej yuav nrog kuv nyob qhov ntawd. Qhov uas kuv mus nej twb paub kev mus lawm. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, tus uas mloog kuv lus thiab ntseeg tus uas txib kuv los, tus ntawd tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, nws yuav tsis raug txiav txim, rau qhov nws tawm hauv txoj kev tuag los tau txoj sia lawm. Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, lub sij hawm tab tom los thiab twb los txog lawm, thaum ntawd yog thaum cov neeg uas tuag lawm yuav tau hnov Vajtswv tus Tub lub suab hu, thiab txhua tus uas hnov yuav ciaj rov qab los. Rau qhov kuv Txiv xav kom txhua tus uas pom Leej Tub lawm muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, thiab thaum txog hnub kawg kuv yuav tsa lawv sawv hauv qhov tuag rov qab los. Vim kuv yog txoj kev, yog qhov tseeb thiab yog txoj sia, tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv, tsuas yog mus ntawm kuv mus xwb thiaj tau. Yog li ntawd, kuv pab yaj paub kuv lub suab, kuv paub kuv pab yaj thiab pab yaj raws kuv qab. Kuv muab txoj sia ntev dhawv mus ib txhis rau lawv, lawv yuav tsis tuag ib zaug li, thiab tsis muaj leej twg yuav txeeb tau lawv hauv kuv txhais tes mus li. Tej uas kuv Txiv muab pub rau kuv tseem ceeb dua txhua yam huv tib si, thiab tsis muaj leej twg tuaj txeeb tau tej uas Leej Txiv saib xyuas. Leej Txiv thiab kuv yog ib tug. Haleluyas, amees. Nyob rau EP 61 ntawm no, peb yuav rov qab los kawm thiab tham hais txog tus Tswv Yexus lossis Yexuaj, tus moj yam ntawm qhov uas yog Neeg Leej Tub thiab yog tib neeg ntiaj teb tus Cawmseej. Ib, tus Tswv tau los yug muaj lub cev nqaij tawv li tib neeg, tau yug los ua neeg raws li tus Tswv uas yog Vajtswv tau teem cia lawm. Tus Tswv kom tus tim thawj Povlauj sau li no: Tiam sis thaum txog lub sij hawm uas Vajtswv teem cia lawm, Vajtswv txib Vajtswv tus Tub los yug ua neeg. Muaj ib tug poj niam yug tus me tub ntawd, thiab tus tub ntawd kuj coj raws li cov Yudais txoj kev cai ib yam li sawv daws. Tus tub ntawd thiaj pab tau cov neeg uas Vajtswv txoj kev cai muab khi cia lawm kom lawv dim. Tus tub ua li ntawd peb thiaj ua tau Vajtswv cov me nyuam, tau los yug muaj yawg koob ib yam li tib neeg ntiaj teb thiab. Tus Tswv kom cov tim thawj sau li hauv qab no, vim yog tus Tswv tau los yug ntawm ib tug ntxhais nkauj xwb, tus Tswv Yexus lossis Yexuaj thiaj raug hu hais txog tus Tswv cov yawg koob tej npe ib yam li tib neeg ntiaj teb tej npe thiab xwb, xws li Yexus yog Daviv tub thiab Daviv yog Anplahas xeeb ntxwv. Txoj moo zoo ntawd hais txog Vajtswv tus Tub uas yog peb tus Tswv Yexus Khetos. Yexus lossis Yexuaj los yug muaj roj ntsha ib yam li neeg. Yexus yog Daviv ib tug xeeb ntxwv, yog li ntawd Lukas thiaj sau hais txog tus Tswv Yexus lossis Yexuaj lossis Jesus cov yawg koob tej npe rau peb paub. Thaum Yexus pib ua hauj lwm, Yexus hnub nyoog muaj kwv lam li 30 xyoos. Raws li sawv daws xav, Yexus lossis Yexuaj yog Yauxej tub, Yauxej yog Helis tub, Helis yog Mathas tub, ua ntu zus mus txog thaum vaj ntxwv Daviv, ua ntu zus mus txog thaum Anplahas, thiab ua ntu zus mus txog thaum Adas uas yog Vajtswv tub, txhawm rau kom tiav mus raws li Vajtswv tej lus cog tseg lawm. Tus Tswv Yexus lossis Yexuaj yog tus ua tim khawv hais txog tus Tswv yeej muaj lub cev nqaij tawv. Qhov uas tus poj niam no hliv roj tsw qab rau kuv lub cev, twb yog nws tu kuv lub cev cia rau hnub faus kuv, thiab tus Tswv kom cov tim thawj sau li hauv qab no. Yog vim li ntawd, thaum Yexus Khetos yuav los rau hauv ntiaj teb no, Yexus hais rau Vajtswv hais tias, koj tsis yuav tej tsiaj ua neeg tua theej txhoj thiab tej khoom uas lawv muab fij rau koj, yog li ntawd koj thiaj npaj ib lub cev rau kuv. Vim Yexus Khetos ua txhua yam raws li Vajtswv xav kom Yexus Khetos ua, thiab vim Yexus muab Yexus lub cev pub rau Vajtswv theej peb lub txhoj, peb thiaj ua tau neeg zoo tsis muaj ib qho txhaum li. Qhov uas Yexus muab Yexus lub cev theej txhoj ntawd, Yexus ua tib zaug xwb theej tau mus ib txhis li. Haleluyas, amees. Ob, tus Tswv muaj npe thiab raug tis muaj npe ib yam li tib neeg txhua tus thiab. Tus Tswv muaj lub npe hu ua Vajtswv tus Tub lossis the Son of God, Yexuaj Mexiyas lossis Yexus Khetos lossis Jesus Christ. Tus Tswv kom cov tim thawj sau li hauv qab no. Phau ntawv no Hais txog Yexus Khetos li keeb kwm: Malis, koj yuav yug ib tug me tub, koj yuav tsum tis tus me tub ntawd lub npe hu ua Yexuaj lossis Yexus, rau qhov nws yog tus uas yuav los cawm nws haiv neeg kom lawv dim lawv lub txim. Thiab tus Tswv Yexus nug cov tim thawj hais tias, Nej ne, nej ho hais tias kuv yog leej twg? Ximoos Petus teb hais tias, Koj yog tus Mexiyas uas yog Vajtswv tus uas muaj sia nyob tus Tub. Thiab muaj ib tug poj niam Xamalis hais rau tus Tswv Yexus hais tias, Kuv paub hais tias tus Mexiyas yuav los, thiab thaum tus Mexiyas los lawm, tus Mexiyas yuav qhia txhua yam rau peb. Thiab tus Tswv kom Yauhas sau li no: Yexus ua ntau yam txuj ci tseem ceeb rau Yexus cov thwj tim pom, tiam sis tsis tau muab sau rau hauv phau ntawv no. Tej uas sau rau hauv phau ntawv no yog sau los qhia kom nej ntseeg hais tias Yexus yog tus Mexiyas uas yog Vajtswv tus Tub. Txhua tus uas ntseeg Yexus yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Haleluyas, Amees. Tus Tswv kuj muaj lub npe hu ua Anplahas thiab Daviv tus tub. Tus Tswv kom cov tim thawj sau li hauv qab no. Zaj no yog hais txog Yexus Khetos cov yawg koob tej npe. Yexus yog Daviv tus tub, thiab Daviv yog Anplahas xeeb ntxwv. Muaj ib zaug tus Tswv Yexus thiab cov tim thawj taug kev mus qhia txog Vajtswv lub teb chaws. Muaj ob tug txiv neej dig muag raws tus Tswv Yexus qab. Nkawd hu tus Tswv Yexus nrov nrov hais tias, Daviv tus tub, thov koj hlub wb! Thiab muaj ntau ntau nqi uas puav leej yog hais txog tus Tswv Yexus lossis Yexuaj yog Daviv tus tub nyob rau hauv Mathais tshooj 12 nqe 23, tshooj 15 nqe 22, tshooj 20 nqe 30 txog 31, tshooj 21 nqe 9 thiab nqe 15. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus cog tseg qub, tus Tswv kuj muaj npe hu hais tias Neeg Leej Tub. Neeg Leej Tub, koj cia li sawv, kuv muaj lus yuav hais rau koj. Exekees tshooj 3 nqe 1, tshooj 4 nqe 1 thiab Daniyees tshooj 7 nqe 13, tshooj 8 nqe 17, puav leej yog hais txog Neeg Leej Tub uas yog tus Tswv Yexus Khetos lossis Yexuaj Mexiyas. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus cog tseg tshiab, tus Tswv Yexus lossis Yexuaj yog tus ua tim khawv hais tias tus Tswv yog Neeg Leej Tub. Lo lus uas hais txog Neeg Leej Tub raug muab sau muaj li ntawm 80 zaus xws li hauv qab no: Mathais tshooj 8 nqe 20, tshooj 9 nqe 6, tshooj 11 nqe 19, tshooj 16 nqe 13 thiab nqe 28, tshooj 18 nqe 11, tshooj 20 nqe 28, tshooj 24 nqe 27, Malakaus tshooj 8 nqe 38, tshooj 14 nqe 42, Lukas tshooj 5 nqe 24, tshooj 18 nqe 8, tshooj 19 nqe 10, tshooj 22 nqe 69 txog 70, thiab Yauhas tshooj 1 nqe 51, tshooj 3 nqe 13, tshooj 5 nqe 19, tshooj 5 nqe 27, tshooj 6 nqe 53, tshooj 12 nqe 23 thiab nqe 34, tshooj 13 nqe 31 thiab Tes Hauj Lwm tshooj 7 nqe 56 thiab Tshwm Sim tshooj 1 nqe 13. Peb, tus Tswv Yexus lossis Yexuaj kuj raug hu hais tias yog tib neeg. Sab ntsuj plig hu Yauhas tus uas muab neeg ua kev cai raus dej hais tias, tus no yog tus uas kuv qhia rau nej hais tias, muaj ib tug tab tom lawv kuv qab los, nws muaj hwj chim loj dua kuv, rau qhov nws yeej ib txwm muaj nyob ua ntej kuv lawm. Thiab tus Tswv Yexus hais tias, kuv tsuas qhia rau nej raws li qhov tseeb uas Vajtswv kom kuv qhia xwb, tiam sis nej pheej nrhiav kev tua kuv pov tseg. Anplahas tsis ua li nej ua. Thiab tus Tswv kom tus tim thawj Petus hais li no: Cov kwv tij Yixalayees, nej cia li mloog tej lus uas kuv yuav qhia no. Vajtswv txib Yexus tus uas yog neeg Naxalej los ua tej txuj ci tseem ceeb qhia Vajtswv lub hwj chim rau nej. Tej uas nej pom ntawd qhia rau nej paub hais tias Yexus yog tus uas Vajtswv txib los tiag. Thiab tus Tswv kom tus tim thawj Pov Lauj sau li hauv no: Twb yog vim muaj ib tug ua txhaum, sawv daws thiaj raug kev ploj kev tuag, thiab twb yog vim muaj ib tug sawv hauv qhov tuag rov qab los, sawv daws thiaj yuav sawv tau ib yam li tus ntawd. Thawj tug Adas yog Vajtswv muab av puab, tiam sis tus Adas ob yog los saum ntuj ceeb tsheej los. Qhia tau hais tias tus Tswv Yexus lossis Yexuaj yeej yog tus uas los saum ntuj ceeb tsheej los tiag tiag li. Haleluyas, amees. Sab ntiaj teb hu cov Falixais thiab cov txwj laug thuam tus Tswv Yexus lossis Yexuaj hais tias thaum tus Mexiyas los, tsis muaj leej twg paub hais tias nws los qhov twg los, tiam sis peb puav leej paub hais tias tus txiv neej no los qhov twg los. Thiab lawv hais ntxiv rau tus Tswv Yexus hais tias peb paub hais tias Vajtswv nrog nraim Mauxes tham xwb, tus txiv neej ntawd xyov nws tuaj qhov twg tuaj peb tsis paub. Thiab lawv teb tus Tswv Yexus lossis Yexuaj hais tias qhov uas peb yuav muab pob zeb ntaus koj tsis yog vim tej hauj lwm zoo uas koj ua, tiam sis vim Vim qhov uas koj hais lus saib tsis taus Vajtswv, koj tsuas yog neeg xwb tiam sis koj khav hais tias koj yog Vajtswv. Thiab lawv hais rau Yexus hais tias, Koj hnub nyoog twb tsis tau muaj 50 xyoos, ua li cas koj hais tias koj pom Anplahas? Tsis yog cov Falixais xwb thiaj li hais tias tus Tswv Yexus yog tib neeg ib yam li lawv xwb thiab. Tiam sis cov neeg uas nyob tiam thaum tus Tswv Yexus lossis Yesuas yug los ntawd, lawv puav leej hais tias tus Tswv kuj yog neeg Yudais ib yam li lawv xwb thiab. Xws li tus poj niam Xamalis teb Yexus hais tias, Koj yog neeg Yudais thiab kuv yog neeg Xamalis, ua li cas koj lam thov dej ntawd kuv haus? Cov Yudais yeej ib txwm tsis koom siv cov Xamalias tej khob thiab tej tais li, qhia tau hais tias tus Tswv Yexus lossis Yesuas yeej tau yug los ua neeg muaj nqaij muaj taw, muaj roj muaj ntshav li koj thiab kuv peb no lawm tiag tiag li. Haleluyas, amees. Plaub, tus Tswv Yexus lossis Yesuas lossis Jesus tau los yug muaj siab muaj ntsws ib yam li tib neeg ntiaj teb thiab. Tus Tswv Yexus lossis Yesuas paub nyuaj siab ib yam li tib neeg ntiaj teb thiab. Vim thaum tus Tswv Yexus paub hais tias cov tim thawj muaj ib tug yuav ntxeev siab rau tus Tswv Yexus, yog li ntawd tus Tswv thiaj li nyuaj siab heev, thiab lub sij hawm thaum tus Tswv yuav mus raug ntes, raug tsim txom thiab raug tua, tus Tswv hais rau cov tim thawj hais tias, Kuv nyuaj siab thiab ntxhov siab kawg li, kuv twb yuav tuag. Nej cia li nrog kuv nyob ntawm no, tsis txhob tsaug zog. Nim no kuv nyuaj siab kawg li, kuv yuav hais li cas thiaj zoo? Kuv yuav hais tias, Txiv, thov tsis txhob cia lub sij hawm no los raug kuv. Tiam sis tsis txhob ua li ntawd, qhov uas kuv los twb yog los kom raug txoj kev txom nyem uas yuav los ntawd ntag. Tus Tswv los kuj paub quaj ib yam li peb tib neeg ntiaj teb thiab. Thaum Yexus pom Malis thiab cov Yudais uas nrog Malis tuaj ntawd quaj quaj, Yexus hlub lawv thiab nyuaj siab kawg li. Yexus thiaj nug lawv hais tias, Nej coj Laxalus mus faus rau qhov twg lawm? Lawv teb hais tias, Tus Tswv, koj cia li mus saib. Yexus txawm quaj. Yog li ntawd cov Yudais hais tias, Nej saib Yexus hlub Laxalus kawg li. Thiab thaum Yexus lossis Yesuas tuaj ze rau hauv lub nroog Yeluxalees, tus Tswv pom lub nroog, tus Tswv quaj. Tus Tswv los kuj paub xav thiab paub xyu ib yam li peb tib neeg ntiaj teb thiab. Tam sim ntawd Yexus paub hais tias lawv xav li ntawd, Yexus txawm hais rau lawv hais tias, Ua li cas nej xav li ntawd? Thiab Yexus xyu ib suab thiab hais tias, Ua li cas cov neeg tiam no tsuas xav pom tej txuj ci tseem ceeb xwb? Kuv qhia tseeb rau nej hais tias, kuv yuav tsis ua tej txuj ci tseem ceeb rau cov neeg no pom li. Tus Tswv los kuj txawj sab, txawj tshaib plab thiab txawj nqhis dej ib yam li peb tib neeg ntiaj teb thiab. Lub sij hawm thaum tus Tswv ua kev cai raus dej tag nrho, Vaj Ntsujplig txawm coj tus Tswv Yexus mus rau tom tiaj suab puam. Yexus nyob tod tau 40 hnub 40 hmo, tus Tswv tsis tau noj ib yam dab tsi li. Thaum dhau lub sij hawm ntawd lawm, tus Tswv tshaib plab heev. Muaj ib zaug tus Tswv Yexus thiab cov tim thawj lawv mus qhia txoj moo zoo uas hais txog Vajtswv lub teb chaws. Thaum lawv mus txog ntawm ib lub qhov tshij uas thaum ub yog Yakhauj khawb, thaum Yexus taug kev los txog ntawm lub qhov tshij ntawd, Yexus sab heev, tus Tswv thiaj zaum ntawm lub qhov tshij ntawd. Lub sij hawm ntawd yog thaum tav su, thiab muaj ib zaug tus Tswv Yexus taug kev sawv ntxov rov mus rau tom lub nroog, tus Tswv tshaib plab heev, thiab lub sij hawm thaum tus Tswv Yexus paub hais tias txhua yam tiav lawm, tus Tswv hais tias, Kuv nqhis dej. Tus Tswv hais li ntawd kom muaj tiav raws li Vajtswv txoj lus. Tus Tswv los kuj txawj tsaug zog ib yam li peb tib neeg ntiaj teb thiab. Muaj ib zaug thaum tus Tswv thiab cov tim thawj lawv tab tom caij nkoj hauv hiav txwv, tam sim ntawd txawm muaj cua daj cua dub hlob heev, ntsawj dej ntas los ntaus lub nkoj ua rau lub nkoj twb yuav tog. Tiam sis thaum ntawd Yexus pw tsaug zog lawm. Tus Tswv los kuj raug sim siab raug dag ntxias ib yam li peb tib neeg ntiaj teb thiab. Tus Tswv kom cov tim thawj sau li no: Nim no Yexus paub pab cov neeg uas raug kev sim siab, rau qhov nws twb raug kev sim siab thiab raug tsim txom los lawm, thiab peb tus pov thawj hlob yeej paub tej uas peb qaug zog, rau qhov nws twb raug kev dag ntxias ib yam li peb los lawm. Txawm li ntawd los nws tsis tau ua ib qho txhaum li. Vim rau qhov ua ntej tus Tswv yuav pib ua dej num, Vaj Ntsujplig tau coj Yexus mus rau tom roob moj sab qhuas kom dab Ntxwg Nyoog tau sim Yexus siab. Yexus nyob tod tau 40 hnub 40 hmo, nws tsis tau noj ib yam dab tsi li. Thaum dhau lub sij hawm ntawd lawm, nws tshaib plab heev. Dab Ntxwg Nyoog los hais rau Yexus hais tias, Yog koj yog Vajtswv tus Tub tiag, koj cia li hais kom lub pob zeb no txia ua mov. Yexus teb hais tias, Vajtswv txoj lus sau tseg hais tias, tsis yog mov xwb thiaj cawm tau neeg txoj sia, tiam sis Yog Vajtswv txoj lus txhua lo thiaj cawm tau. Tom qab ntawd dab ntxwg nyoog txawm coj Yexus mus rau hauv lub nroog Yeluxalees uas yog lub nroog dawb huv. Nws coj Yexus mus rau saum lub Tuamtsev, qhov chaw uas siab tshaj plaws. Dab ntxwg nyoog hais rau Yexus hais tias, Yog koj yog Vajtswv tus tub tiag, koj cia li dhia rau hauv av, rau qhov Vajtswv txoj lus hais tseg hais tias, Vajtswv yuav kom Vajtswv cov tim tswv los tsom kwm koj, lawv ob txhais tes yuav hwj koj, thiab lawv yuav tsis pub koj ob txhais ko taw tsoo pob zeb li. Yexus teb dab ntxwg nyoog hais tias, Vajtswv txoj lus hais tias, koj tsis txhob sim koj tus Tswv uas yog koj tus Vajtswv siab. Tom qab ntawd dab ntxwg nyoog txawm coj Yexus mus rau saum ib lub roob siab siab thiab ua rau Yexus pom tag nrho tej teb chaws hauv qab ntuj no thiab pom tej kev vam meej hauv tej teb chaws ntawd. Dab ntxwg nyoog hais rau Yexus hais tias, Yog koj txhos caug pem kuv, kuv yuav muab txhua yam no rau koj. Yexus hais rau dab ntxwg nyoog hais tias, Ntxwg nyoog, koj cia li khiav mus! Vajtswv txoj lus hais tias, Nej yuav tsum pe hawm tus Tswv uas yog nej tus Vajtswv tib leeg thiab ua Vajtswv tes hauj lwm xwb. Ces dab ntxwg nyoog txawm ncaim Yexus mus lawm. Tom qab ntawd ib co tim tswv ceeb tsheej los tu tus Tswv Yexus. Haleluyas, amees. Tus Tswv los kuj yuav tsum tau thov Vajtswv thiab muab txoj sia tso plhuav rau Leej Txiv kav. Tus Tswv Yexus Khetos lossis Yexus Mexiyas yeej muaj hwj chim sib luag zos li Vajtswv, tiam sis tus Tswv tsis tau xav hais tias tus Tswv yuav tuav lub hwj chim ntawd mus li. Tiam sis tus Tswv zoo siab tso ib puas tsav yam tseg. Tus Tswv los yug ua neeg, tus Tswv ua tus Tswv lub neej ib yam li ib tug tub qhe, thiab tus Tswv txo hwj chim. Yog li ntawd lub sij hawm thaum tus Tswv Yexus lossis Yexus tseem yog tib neeg, tus Tswv pheej mus rau tej qhov chaw uas tsis muaj neeg thiab thov Vajtswv qhov ntawd. Thaum yav kaj ntug txoog, tus Tswv Yexus txawm sawv thiab tawm hauv tsev mus rau tom ib qhov chaw uas tsis muaj neeg thiab thov Vajtswv. Tom qab ntawd muaj ib hnub Yexus mus thov Vajtswv pem roob, thiab tus Tswv nyob pem thov Vajtswv ib hmos, thiab tus Tswv kom cov tim thawj sau li no: Thaum tus Tswv Yexus tseem nyob hauv ntiaj teb no, Yexus thov Vajtswv, tus uas pab tau kom Yexus dim kev ploj kev tuag. Thaum Yexus thov, Yexus quaj thiab los kua muag kawg li. Vajtswv mloog Yexus tej lus thov, rau qhov Yexus txo Yexus lub hwj chim thiab muab Yexus txoj sia tso plhuav rau Vajtswv kav. Yog li ntawd, koj thiab kuv peb ne, peb puas tau ua ib yam li peb tus Tswv Yexus lossis Yexus tus yam ntxwv no, uas tus Tswv twb tau ua tus yam ntxwv qhia rau peb ntawm no? Peb thov txhawb koj tus uas tab tom mloog ntawm no zog hais tias, yog koj ntseeg thiab mloog lus ua kiag li peb tus Tswv Yexus lossis Yexus ua no, xws li yog koj pheej siv sij hawm mus rau ib qho chaw twg uas tsis muaj neeg es thov Vajtswv rau qhov ntawd, thiab koj pheej sawv ntxov los thov Vajtswv tas li, thiab yog koj siv qee hmo los thov Vajtswv ib hmo kiag, peb ntseeg hais tias koj yuav nrhiav pom tus Vajtswv Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub thiab Vaj Ntsujplig tus dawb huv, tus kheej, tus yam ntxwv, thiab Vaj Ntsujplig yuav los nyob hauv koj, los pab koj, los coj koj, los qhia koj, thiab ua tim khawv nrog koj kom koj ua tau li Vajtswv tus dej siab nyiam, thiab yog koj txo koj lub hwj chim thiab muab koj txoj sia tso plhuav rau Vajtswv kav. Peb ntseeg thiab cia siab hais tias koj yuav nrhiav pom Vajtswv ntawm koj tus kheej thiab hauv koj lub neej kiag. Lus Mis Kas hais tias personal experience with God, thiab koj yuav pom tus Tswv, thiab koj yuav pom tus Tswv Yexus lossis Yexus tim ntsej tim muag kiag. Lus Mis Kas hais tias you will see Jesus face to face, ib yam li tus tim thawj Pov Lauj thiab ntau ntau leej ntxiv los txog niaj hnub nim no. Haleluyas, amees. Yog thaum Vajtswv nthuav qhia Vajtswv tus kheej rau koj paub thiab pom lawm, koj tus kheej yuav yug dua tshiab los ntawm Vaj Ntsujplig tus dawb huv, xws li koj yuav hloov dua ua neeg tshiab, koj yuav muaj tus yam ntxwv tshiab, koj yuav muaj txoj kev xav tshiab, koj yuav ntxub txoj kev txhaum, koj yuav tsis nyiam txoj kev txhaum lawm, tiam sis koj yuav nyiam Vajtswv tus dej siab nyiam heev zuj zus, koj yuav muaj tswv yim txawj ntse tuaj, thiab Vajtswv yuav siv koj ua tau Vajtswv tes dej num li lawm ntag. Vim yog Vaj Ntsujplig yog tus uas nyob hauv koj lawm, thiab Vaj Ntsujplig yuav muab koj tsim dua tshiab, thiab kom koj muaj tus yam ntxwv zoo zuj zus ib yam li tus Tswv Yexus Khetos lossis Yexus Mexiyas tus yam ntxwv. Haleluyas, amees. Thov kom Vajtswv Vaj Leej Txiv, Vaj Leej Tub cia Vaj Ntsujplig tus dawb huv nyob hauv peb txhua tus, thiab thov kom Vaj Ntsujplig pab peb txhua tus kom peb txo hwj chim thiab peb tso plhuav peb txoj sia rau Vajtswv kav, ib yam li peb tus Tswv Yexus Khetos lossis Yexus Mexiyas twb tau ua tus yam ntxwv qhia rau peb xyaum lawm. Haleluyas, amees.